Jadi mauliate ma di Tuhan, di hamu ibotonami dohot laenami. Dison ro do hami hulahulamuna, tulang ni berengkon. Memang torop do hami hulahulamuna, torop do tulangmu, bere. Alai godang na marhalangan angka na uli. Boha ma bahenon, holan hami ma na boi hadir di tingki di pestamuna sadari on. Nuaeng pe ala adong do dison ro do ibotonami manang na paribanmuna. Dipasahat hami ma jo parjolo tu paribanmuna. Hami sian pariban ni oma, ya, kakak mamakmu ini. Walaupun sedikit terkejut, ya, tapi terkejut dalam kebahagiaan, ya. Setelah Pak Tua, ya, Pak Tua lah, ya, datang kabar bahwa anak kami terkasih mau melangsungkan pernikahan atau membuka rumah tangga yang baru. Apapun kondisi kita, siapapun kita, atau apapun yang kita lakukan terhadap orang tua kita, terhadap teman-teman kita, jangan dibawa dalam hati. Tuhan akan memberikan yang terbaik sama kita. Amin. Ya? Jadi, Pak Tua sangat bersukacita. Lihat ini tulang yang mengasihi, ya, mengasihi kamu dan hela kami hadir, itulah satu kebahagiaan buat keluarga kita. Jadi, semoga keluargamu yang sudah kau bentuk mulai pada hari ini menjadi keluarga yang bahagia dan senantiasa takut akan Tuhan nih, ya, Nak, ya. Jadi, mudah-mudahan apapun permohonanmu dan hela kami mohon kepada Tuhan, senantiasa dikabulkan oleh Tuhan. Kami dari Pak Tuamu dan Mak Tuamu mengucapkan selamat berbahagia dan semoga apa yang kalian idam-idamkan dan kalian cita-citakan diberkati oleh Tuhan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Parjolo ma jo hami ate, amang inang ate. Jadi di hamu laenami dohot ibotonami, dison ro do hami hulahulamuna. I ma di pesta ni sadari on bereberenami na manjalo pasupasu parbagasan sian Tuhanta marhite naposona. Lae, sai anggiat ma ditambai Tuhanta di ho hahipason, ganjang ni umur tu joloan ni on. Jala dipasupasu sude na angka na di pingkiranmuna. Dipasupasu na lule tanganmuna. Tarlumobi berengki anggo pe tolu nai. Ate lae ate, dohot lae to. Jadi songon na nidok natuatua ma dohonon. Andor hadungka na togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Sai nang sai matua ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ima tutu tulang. Jadi di berengku na dua. Bere. Ia tulang, nimmu bereng tulang. Di sini kami datang tulang dan nantulang. Kami mewakili, sebetulnya tulangmu banyak, tapi mereka nggak bisa datang semua. Gabe tulang, gabe tulang. Tapi walaupun begitu, doa tulang semua menyertai kalian. Semoga kalian menjadi keluarga yang berbahagia ke depan, sejalan, seiring, dan satu tujuan. Amin. Itulah harapan tulang. Di sini kami ada bawa ulos. Ya. Mudah-mudahan melalui ini perantaraannya, kami minta doa sama Tuhan. Mudah-mudahan kalian menjadi keluarga yang berbahagia ke depan. Ya, bere, ya. Songon na nidok natuatua ma dohonon. Pinantikhon hujur na di topi ni tapian, tu dia pe mangalangka berengku na dua, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Tubuan singkoru di dolok Purbatua, tubuan laklak di dolok Purbatua, tubuan singkoru. Sai hatop ma hamu tibu maranak marboru, ima tutu. Saur matua. Sahat solu, sahat ma tu bontean, dipasahat hami pe annon ulos on, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Botima. Ima tutu tulang. Sian hami ontanganmu, undanganmuna, hulahulamuna, tulangmuna, bona tulang, tulang mangihut, songon i hulahula na martinodohon nang songon i hulahula naposo. Gabe, tulang. Molo tung pe hami na mangkatahon, amangboru, las ma rohamuna. Na uli ma, tulang. Jadi mauliate ma di gokhon dohot joujoumuna, nunga tung las rohanami, uli rohanami tutu, i ma di ulaonta di bagas sadari on. Marlas ni roha hita marriaria, jala nunga tutu nangkin manortori angka dongan di angka samping kiri kanan, i ma ala ni jago ni gondang i. Alai tung pe manortori nangkin hubereng, alai ndang adong saweran. Ndang disawer nasida. Nga loja manortor. Di kiri di kanan ndang adong saweran. Alai nang pe songon i, pasupasu ni Tuhan ma tu sahat tu hita, arna rap do hita marlas ni roha. Amen. Di laengku dohot di ibotongku ate. Las ma roham. Molo tung pe nuaeng angka hulahulam, bona tulangmu, sude luhutna angka tuturmu, nunga tung marria marlas ni roha di ulaonta di bagas sadari on. Jadi, i ma di pamasumasuon ni berenami on ate. Nga tung uli be las roha, dipasupasu Tuhan sude angka ulaonta. I ma na songon i natuatua, andor hatiti, andor hadungka ma inna togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Sai saur matua ma hamu. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi di hamu na dua berengku ate. Bere baoa nang boru, nunga dipoda ni bapa i nangkin nang simatuam ate. Nga diendehon nangkin sayat. Itu luar biasa. Masih ingat lagu tadi simatua itu? Ah, ingat ma i. Burju ma ho marnatuatua, burju marsimatua, nang songon i di na margareja, nang songon i di angka marga. Ha? Tinggalhon haposoon, jalankan nunga naung marnatuatua, nunga na marsisolhot. Nga adong be stream bere, on ma berengkon. Boan ma tu dolok tu toruan nangkin. Nangkok hamu tu ginjang, dapot angka na uli, dapot tu tolu, dapot ma tio angka na uli di hamuna ate. I do. Jadi songon i natuatua, andor hadungka ma inna, togutogu, pinantikhon hujur. Topi-topian, manang tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapot angka parsaulian ate. Ima tutu. Songon annon angka kadonami, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Sahat ma tutu angka pasupasu ni Tuhan. Molo tung songon i pe annon angka ulos kado, ganti ni kado pasahat hamu. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Parmusiknami. Jadi, demborat ma hami, laho manjalo pasahathon kado. Oh, gabe amangboru. Musikmu. Di hamu saluhutna raja ni tuturnami, sian toru sahat tu ginjang. Mauliate ma di denggan basa ni Tuhan, songon i ma di angka hadadeon ni rohamu di partingkian on, na laho pasahathon holong ni rohamu ma hamu tu beremu manang pahompumu. Rajanami, raja bolon, nian sian balga ni roha, naeng do patortoronnami hamu saluhutna, ro manombanomba hamu saluhutna hulahulanami. Alai rajanami, molo tung pe annon tangan na sundut ro manjalang hamu, di na sung hamu pasahathon holong ni rohamu, adong do hata ni matua na mandokkon, ndang sundat pudun i anggo so sangkot jadi palia, ndang sundat pasahaton antong uhum nang pe so sadia. Molo tung pe annon songon i pasahat hami somba ni uhumnami tu hamu saluhutna raja di hulahulanami, asa titip ma na tinompa, hodong las ni ruma. Otik so sadia rajanami, Amanta Debata ma antong manggohi pasupasuna. Ima tutu. Jala annon pe, molo sung hamu pasahathon holong ni rohamuna i, molo tung pe marsijola ni langka hita manopot angka bagasta saluhutna, asa napuran ma antong tano-tano orang i marsironggongan. Molo tung badanta pe padaodao sian sidung inganan on, sian gedung on, alai tondinta i hot ma i marsigomgoman. Ima tutu. Songon i ma sian hami rajanami. Gabe ma raja ni amangborunami, hujalo hami ma i di bagasan las ni roha.